Ne yapalım? Şöyle bir bakayım. Bir saniye. Toprak yol burası ya. Yok, gerek yok abi. Gel abi, gel. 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 Birkaç adım daha gel. Tamam, dönebilirsin. Dön. Geliyorum ben. Dönüyorsun, dön. Tamam. İşte macera dediğim böyle olacak abi. Kaybolacaksın. Ama bir yere bağlanmayan bir köyde niye yapmışlar böyle çıkmaz bir köy? Çıkıyordur bir yerden. Ne oldu? Çok mu dik? Düşmeden hallettik. Kaydıra arkayı. Evet. Yol götürdü işte. Nasıl geçeceğiz? Dönelim mi geri? Bak o geçemeyeceğiniz yerde inelim. Yardımla beraber motorları elle çıkartalım falan yani. Geldim. Aha, geldim. Evet. Oo, Görkem nasıl kaydın? Solda. Ömer abi sen de gidiyor musun? Ya Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Geldim abi.
Ya hep dediğin 3-4 kilometre civarı falandır bu da. Ati'de teleler yok mu? Mülakat soruları. Veriyorum abi. Geliyorum abi. Ya çok yedik ya. Kahvaltı ettim. Şey yedik. Gözleme, üstüne kruvasan. Geliyorum abi. Şu gravel modunu açtım. Kapatacağım çünkü gazı çok yumuşattı. Torku alamıyorum. Bayır yukarı. Aynen. Abi daha asfaltta çamur görünce adam küfrediyordu. İlerisi çok böyle bozukmuş gibi gözüküyor. Böyle mi yoksa? Ha, tamam.
Çimenin üstünden yola çamuru geç. Olmadı ayağını yere koyarak ilerle. Ne oldu, ısınma mı? Vallahi benim 360 çekmiyor herhalde ya. Mavi yanıyor ışık sürekli. Yanıp sönmüyor. GoPro çekiyor da 360 çekmiyor sanki. Ara ara bozulacak işte. Normal abi. Dağ yolu burası. Çok mu çamur? Çimen yok mu? Telefon çekmeye başlamıştır. Oh. Ozan abi skuterla burayı var ya, tangur tungur geçer giderdi. Hafifçecik.
Şu kenarı diyorsun değil mi abi, şuradan? Şöyle. Hayır arka. Yanlış girdim harbiden. Görkem, şu çimden tamam, boşa aldım. Gel sağ. Taş var taş. Ha, taşı geçti. Tamam. Tamam, şimdi sola yap. Soldan çık. Yavaş yavaş. Artık kayıyorsun. Yavaş yavaş. Durmadan devam et. Ha. Şimdi Ömer abiyi bekleyelim. Gel şöyle, müsaade et. Tamam hadi. Dişler hiç gözükmüyor ha, baksana komple çamur dolmuş. Neyse. Daha şu çamurun. İşte şimdi asıl sıkıntı var, kayacak. Vallahi ne yapayım abi, atsın bari azıcık. Geliyorsun değil mi? Çukura dikkat.
Abi şimdi azıcık düz yolu gördü ya, ikiye geçiyor hayvan. İkiye geçince de tork düşüyor. Ha, S3. Evet. Motorların burnunu yola verelim, sırtını şeye verelim. Resim çekelim. Yakıt var. Dur da fotoğraf çekelim diyor. Evet evet, çukur harika. İyi ki şu yan ayak yer işletmeyi yapmışım büyük. Bir su da içelim ya, sade resim değil. Hararet yaptım acayip. Hadi bakalım. Hararet yaptın değil mi? Çamur. Tabii canım. İnek mi var? Aa, şey var. Aşağıdan konteyneri gördüm. Evet, sabah ben de fullemiştim. Gerçi Görkem uçmuş gidiyor.
Abi şu 10 metre geride böyle bayağı bir arka lastik kayarak geldim. Çukura girip şey yapmamak için. Dur Ömer abi geçsin. Çekiyor bunları. Kayıyor harbiden. Of. Allah. Heh, çıktı. Kaya kaya gidiyorum. Dur Ömer abi de geçti. ...12 debriyajlı ya daha iyi olur 12. Allah ayaklar sağlam basmasa abi yere orada bayağı bir sorun yaşardım.